بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan setengah daripadanya bahwa memeliharakan kemaluan ataupun marwah ataupun harga diri orang yang muslim dan memeliharakan akan dirinya dan hartanya daripada dizalimi oleh orang, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man radda an irdi akhihi kana lahu hijaban minan nar." Barang siapa menolakkan daripada marwah saudaranya yang muslim, niscaya adalah ia terdinding daripada api neraka. Nombor 4. Paham juga? Jadi, sebagian daripada hak geutanyoe ureuëng muslim bahwa geutanyoe jaga marwah ataupun malée ureuëng laén. Marwah ureuëng-ureuëng nyang muslim. Tajaga marwah droe deuh dan tajaga marwah ureuëng muslim nyang laén. Harga diri gob beuna tajaga. Bék taseumalée bang galak. Inoe marwah ataupun kemaluan, kemaluan ata nyan. Malée gob. Itu cukup sering lagée nyan. Na peukara kadang-kadang itu dikeue gob kheun laju, hana jaga dia. Sehingga menyebabkan gob malée. Wab geutanyoe. Nyang pertama tajaga marwah droe deuh, nyang keudua tajaga marwah saudara geutanyoe. Kira-kira meunyoe tapeuteubiet su nyan jeuet keu malée gob, bék peuteubiet. Ya, meunan sigoe keupada geutanyoe. Keunan ureuëng malée ureuëng gi meunan awak geutanyoe. Bék. Beuna tajaga, kadai gob marwah, martabat nyang tapeugét lé geutanyoe. Tampak kan? Kemudian geuyue jaga lé Rasulullah, memeliharakan diri geutanyoe sendiri. Yang pertama tajaga marwah ureuëng laén, kemudian geutanyoe jaga marwah diri sendiri, kemudian tajaga harta geutanyoe daripada dizalimi oleh ureuëng laén. Harta geujaga nyoe. Harta nyang ka geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe, nyan geujaga beugét. Tabloe moto beugét tauroh, tabloe Honda beugét tauroh, tabloe rumoh beugét tauroh. Harta nyang geujok maturi beugét juga tajaga. Tajaga bék sampai zalimi gob, bék sampai jicue lé gob. Ureuëng nyang peutheun bak geujaga harta nyan, kon cinta kepada harta nyoe, kon cinta kepada donya. Kadang-kadang tapeusapat harta nyan untuk tameuseudeukah, tabantu meuseujid, tapeugét pesantren. Nyan tajaga bék sampai rampok lé gob. Bak tapeublang harta deuh, maté hinan, na pahala syahid nyoe. Titipan Allah Taala. Ha, waalaikumsalam. Ka kan? Soe dua? Ka tu. Waalaikumsalam. Ka kan? Karena geupeugah lé Nabi, "Man radda an irdi akhihi, kana lahu hijaban minan nar." Barang siapa menolakkan daripada marwah saudaranya yang muslim, niscaya adalah ia terdinding daripada api neraka. Maksud jih nyoe tapeulihara. Di barangkasoe geupeugah Nabi nyang tapeulihara marwah saudara geutanyoe, nyan akan terdinding geutanyoe dari api neraka singoh uroe kiamat. Seubalik jih apabila nyoe hana tajaga marwah gob, apui neuraka icok teuh. Nyoe peureulée geutanyoe terdinding daripada apui neuraka singoh uroe kiamat, jagalah marwah saudaramu. Saudara sama muslim, jaga. Nyoe nyan kira-kira marwah dan martabat geuh nyan, bila tapeuteubiet su geuh nyan jeuet keu malée, rhot marwah gob, seutôp ibak peunsu nyan. Nya, gambar kan? Marwah droe tajaga, juga tajaga marwah ureuëng laén. Le dan pahala tajaga marwah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min imri'in muslimin yaruddu ala irdi akhihi illa kana haqqan 'alallahi ay yarudda anhu nara jahannam yaumal qiyamah." Ay yarudda anhu nara jahannam yaumal qiyamah. Tiada daripada orang yang muslim yang menolakkan daripada marwah saudaranya yang muslim, melainkan adalah hak ia atas Allah Ta'ala, bahwa menolakkan daripadanya akan api neraka Jahannam pada hari kiamat. Nyan. Dalam hadis yang lain, riwayat dari rawahu daripada Ahmad, geupeugah lé Nabi, sibarangkasoe ureuëng muslim nyang meuliharakan marwah saudara jih, nyan bak hak Allah Ta'ala singoh uroe kiamat, geutanyoe geupeujiôh daripada, tulak daripada apui neuraka Jahannam. Nya, nyoe meugeugét tajaga. Nyoe peureulée geutanyoe jiôh daripada apui neuraka, salah saboh jih adalah geutanyoe memelihara marwah ureuëng muslim nyang laén. Jaga marwah droe mantong. Marwah gob jaga si. Bék droe mantong. Ya, kamoe. Dan riwayat daripada Anas radhiyallahu an, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man zukira indahu akhuhul muslimu wa huwa yastati'u nasrahu, falam yansurhu azallahullahu ta'ala fid dunya wal akhirah. Wa man zukira indahu akhuhul muslimu fa nasarahu nasarahullahu ta'ala fid dunya wal akhirah." Barang siapa disebut oleh orang pada akan saudaranya, barang siapa disebut oleh orang padanya akan saudaranya yang muslim dengan perkataan yang jahat, yang memalu akan dia, padahal kuasa ia menolong akan dia, maka tiada mau ia menolong akan dia, niscaya menghinakan akan dia oleh Allah Ta'ala, baik di dalam dunia dan di dalam akhirat. Dan barang siapa disebut oleh orang padanya akan saudaranya yang muslim dengan perkataan kejahatan yang memalu akan dia, maka menolong ia akan dia, niscaya menolong akan dia oleh Allah Ta'ala dengan dia di dalam dunia dan di dalam akhirat. Nyan kalon. Geupeugah lé Anas, riwayat hadis daripada Anas, geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, sibeurangkasoe nyang jipeugah bak tanyoe dan na tadeungoe. Kadang lam kawan ramé taseubut, taceurita keupada ureuëng laén, sehingga malée gob. Baik gob na hinan maupun hana, geutanyoe ék tabantu, tapi hana tabantu. Mak na tabantu ai, peugah nyan gob anu, muka ieng geude, peue malée gob. Han tajeuet peugah nyan, dan sanggob. Han tajeuet peugah. Nyan sigoe Allah Ta'ala uroe kiamat juga geupeuhina geutanyoe. Geuhina lé Allah Ta'ala. Pakon ureuëng laén hina bak geutanyoe, deuh tadeungoe, tapi hana tabantu. Dan sanggob tatulông nyan, tapi hana tulông. Jadi deungoe igot deungon kata-kata brok ipeugah keu syedara geutanyoe. Iya, ngeudeh peue adoe peugah gob. Nyan hana droe peugah. Peugah pula iya meudah. Peue adoe seumalée gob tapi. Tajeuet peugah, tapi hana tapeugah. Ya kan? Uroe kiamat singoh Allah Ta'ala akan geuhina geutanyoe. Seubalek jih bila geutanyoe na ureuëng nyang meuceukeut teuntang masalah keujahatan syedara geutanyoe dan geutanyoe bantu, Allah Ta'ala singoh geupeumulia dan geutulông geutanyoe watée uroe kiamat. Nyoe beurlaku kon uroe kiamat mantong. Bahkan Allah geuhina geutanyoe apabila hana tabantu, geuhina di dunia, geuhina di akhirat. Bila geutanyoe tulông syedara geutanyoe daripada marwah syedara geutanyoe, geutulông hinoe donya dan uroe akhirat singoh. Namoe kan? Nyang keujeuet payah tajaga beugöt. Jangankan tabuka lé geutanyoe aib syedara, tapeumalée gob, marwah gob tapeubuka lé geutanyoe, tapeuhina lé geutanyoe, gob peugah ka tham. Ya, nampak? Nyan payah taubah. Nyan, kadang-kadang dalam lingkup geutanyoe mantong kadang nyan. Cukup galak bak tapeukunco gob geutanyoe. Makin reunggi, makin takat nyoe kalau klik, mantong-mantong jih. Mantong-mantong meurasa meunan. Ya, bak icah, bak seumalée kée baroe. Hanjeuet balah. Hanjeuet balah. Nyoe na ureuëng hina geutanyoe baroe, na zalimi geutanyoe baroe, jiseumalée geutanyoe baroe, peumeu'ah aju. Nyoe hana rugoe tabeuet, rugoe tateupeue teuntang masalah pahala, le that tapeumeu'ah pahala dosa, dosa ureuëng laén. Ya, kampung kan? Na pertanyaan? Ya, hana? Dan sebagian daripadanya bahwa tasmitil atisi, yakni menjawab akan orang yang bersin dengan katanya, "Yarhamukallah." Karena menyuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang bersin mengucap, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Dan menyuruh pula ia bagi orang yang menjawab itu mengucap, "Yarhamukallah." Dan menyuruh pula bagi orang yang bersin itu menjawab pula dengan katanya, "Yahdikumullah wa yuslihu balakum." Dan pada satu riwayat dengan katanya, "Yaghfirullahu li wa lakum." Kemudian sebagian lom hak geutanyoe muslim, mungkin bah nyoe kalau peugah dikeue bacut dah. Geutanyoe jaweueb apabila geutanyoe bersin, geutanyoe baca alhamdulillah. Dan nyang deungoe, nyang peureulée peugah deungoe nyoe. Nyang deungoe tajaweueb yarhamukallah. Jadi watée bersin, nyoe peureulée jijaweueb lé gob peureulée na rahmat keu geutanyoe, jaweueb tabaca alhamdulillah watée bersin droe teuh. Jadi ureuëng sampéng jeuet jaweueb yarhamukallah. Meunyoe hana, idong-idong jih deungoe, hana jawaban sapeue. Lét ma tapi tu. Ok ma jeuet jih. Bersin lét ma, ok ma jeuet jih. Mangat soe teuh. Jadi meunyoe alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Geutanyoe nyang bersin, ijaweueb lé jih yarhamukallah. Tabaca lom lé geutanyoe yahdikumullah wa yuslihu balakum. Phon pujoe Allah di ureuëng bersin, lakée rahmat lé ureuëng deungoe, geulakée rahmat juga lé ureuëng nyang bersin keupada ureuëng jaweueb nyan. Nyan kalon, ratang sagoe pahala geutanyoe. Man bak teumeunak. Teumeunak keu idong, ka bunoe beungoh ka ipeureusen paléh-paléh keu lom. Barai beureusen daripada Allah Taala jok. Ubena peunyakét glah. Dalam saboh riwayat geupeugah, 40 boh peunyakét gadôh beureusen. Mana lagoe peunyakét, wak peunyakét na si beureusen na si. Ureueng keunong flu kan. Tapi ketika duek-duek meunan beuram-beuram badan kan, beureusen, cukôp mangat sama badan. Pulang na dibi idong dua krek meunan kan. Glah masalah. Geutanyoe glah ureueng laén glak. Soe kaya. Agak meuleumang meunan laju kan. Jadi sebagian daripada hak geutanyoe muslim adalah geutanyoe baca yarhamukallah apabila ureueng beureusen na ibaca alhamdulillahi ala kulli halin ataupun alhamdulillah. Ya. Bri beureusen, alhamdulillahi ala kulli halin ataupun alhamdulillah. Tadeungoe lé dan yarhamukallah. Kemudian jaweueb lé ureueng beureusen lom, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Prakteklah lam udeb ada. Ureueng kali tiga tanya, tapi udah beureusen. Aku lagi beureusen nyoe lah. Teukeudi pih geubaca lé beureusen nyan, di ureueng deungoe. Teuga sang flu, kon geujaweueb nyan. Teuga sang ujeuen that teuk. Kan yarhamukallah. Dua surah dia. Dua surah. Ada pakan dua, wallahu alam. Ha? Ladôm tingak geuh, tapi hana baca lé. Sang na jawaban jih, tapi kiban na. Nyan cukup bahaya. Ha? Ha, nah. Dalam sebuah riwayat kan, yahdikumullahu wa yuslih balakum, berarti wa yaghfirullahu li wa lakum. Tapi kebanyakan ureueng jaweueb yahdikumullah wa yuslihu balakum. Pesantren lagèe nyan na ureueng beureusen. Alhamdulillah. Yahdi, yarhamukallah, yahdikumullah. Icong-icong lam dua tingkat, dua raya mutu dia. Deungoe sabab. Ya, rahmat sabe itu. Bak beureusen na rahmat keu Allah Taala. Ya, ni kalian ka. Dan kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila ia bersin, meringankan ia akan suaranya dan menutup ia akan mukanya. Geubeuteun. Rasulullah geupeugah lé Abu Hurairah, Rasulullah watèe keuneuk beureusen agak geupupui beutôi. Geubeuteun. Bèk watèe beutôi. Dan muka geutôp hana peureuet di gob. Itu ka saré peureuet muka ureueng laén. Nyang keujeuet bak jaweueb, "Lét ma, peue ka peugah buet?" Salah geutanyoe. Tapeupeureuet meunan. Alhamdulillah tambaca peureuet di gob lom. Seuleubôh saléng teumeunak. Rasulullah geupeugah lé Abu Hurairah geutôp. Dan geupeumusu agak ubit geubeuteun. Geubeuteun. Bèk-bèk geubeuteun. Tôp muka. Nyang meunan. Jadi, nyang meunan cit. Beuna lah meutuah baju. Teukeudi jiteubiet atra bunoe nyan, na lah meutuah hana deuh. Ban deuh kanang ka siblah meunan tatôp baju kan? Hana that deuh. Ha? Taduek warong kupi kadang. Piah plok lam kupi gob. Espresso tu, 15 ribèe yum. Dikeulileng gob. Sép nyoe kuba droe keunoe. Beuna tajaga. Nyang glah-glah bak ulèe tu, mana baca malam. Espresso nyan muka laju. Awak nyan na keujadian, nyoe kon beureusen batuk keunan. Batuk nyang Nabi keuneuk bacut keunan. Nyan plok lam keunan es jeruk nyan, plok. Kok kana lagèe jeli dalam kan. Rupanya batuk kan nyan. Nyoe kon beugah gura. Kon beugah gura na keujadian. Kon gobnyan nyang roh nyan mantong hana geujieb. Nyang laén nyoe ilée. Keu jukôm ramah, nyan jak meujamé uroe raya. Engka meubeuet sitrop lagèe sitrop, keunan? Sitrop kuneng. Phok plok keunan sineuk. Jamé laén kai bayang laju, hana peue karat. Hana peue karat. Itu meugeutah ruweueng tu kan. Nyan keujeuet keu YouTube, nyan keu nyan. Rasulullah geutôp. Bèk meuramah gob mati. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-utasu minallahi wa tasawubu minasyaitan. Fa iza tasa'aba ahadukum falyadha yadahu ala fihi. Fa iza qala ha ha fa inna syaitana yadhaku min jaufihi." Rawahu Bukhari Muslim. Bermula bersin itu daripada Allah Ta'ala, Dan bermula menguap itu daripada syaitan. Maka apabila menguap oleh, meunurot gobnyan jeuet. Bagi ulama Ibrahim. Jeuet bagi gobnyan. Tapi ulama laén nyang jeuet, apabila bersin teungoh tatuek ék, bagi gobnyan jeuet kheun alhamdulillah. Beruprih bersin teungoh tatuek ék, alhamdulillah. Bagi gobnyan. Lillah langsung. Makna kheun beurani. Ka saboh lé. Nyan beda makna. Bila ureuëng kheun dapat mat. Dan kata Hasan Basri radhiyallahu an, apabila ia bersin di dalam qadha hajat, maka sunat ia mengucap alhamdulillah di dalam hatinya. Nyan meudeh. Nah, Hasan Basri ulama rayeuk, ulama sufi rayeuk. Bahkan nyang karang kitab nyoe tumboh keunan tarikah jih. Bèk salah. Meunyoe bèk salah, ha? Nah, Abdus Samad Palimbani tumboh keunan. Kiban? Ladôm sapat tamat. Jadi geupeugah lé Hasan Basri, meunyoe geupeugah lé Ibrahim meunoe, apabila geutanyoe bersin teungoh qadha hajat, jeuet taseubut nama Allah, nyan na dali sendiri ukeue nyan. Na dali, peugah-peugah mantong nyan. Na dalil cit. Apabila taseubut, tabersin teungoh taqadha hajat, jeuet baca alhamdulillah meunurot gobnyan. Adapun pendapat Hasan Basri radhiyallahu an, apabila bersin teungoh taqadha hajat, sunat tabaca alhamdulillah dalam até. Mupat kan? Nah, itu meunan mantong. Karena le that ulama geupeugah, apabila geutanyoe taseubut nan Allah Taala teungoh taqadha hajat, kan jeuet keubuet. Na adab nyoe. Tapi na pendapat lagèe nyan. Jumhur mengatakan bahwa sunat dalam, termasuk Hasan Basri. Nyambung kan? Dan kata Ka'ab radhiyallahu an, ya, untuk merumpok dali Ibrahim nyan. Qala Musa alaihissalam, "Ya Rabbi, aqribun anta fa unajika, am ya ba'idun fa unadika?" Faqala, "Ana jalisu man zakarani." Faqala, "Ya Rabbi, fa anna nakuna ala halin nujilluka an tazkuraka alaiha kal janabah wal ghaiti?" Faqala, "Uzkurni ala kulli halin." Nyoe meurumpok Nabi Musa, peugah haba Nabi Musa ngon Allah Taala, dalil Ibrahim jeuet seubut alhamdulillah watèe teungoh qadha hajat. Nyan. Menyembah oleh Nabi Musa alaihissalam dengan katanya, "Ya Tuhanku, adakah Engkau hampir kepadaku, maka aku berbisik-bisik akan Dikau, ataupun jauh Engkau daripada aku, maka aku memanggil akan Dikau?" Maka firman Allah Taala, "Aku sekedudukan akan orang yang menyebut akan Daku, yakni Aku akan hampirkan rahmat-Ku akan orang yang menyebut akan Daku." Maka menyembah oleh Nabi Musa alaihissalam, "Hai Tuhanku, maka aku barangkali ada atas hal yang tiada suci, maka tiada sesuatu untuk menyebut akan Dikau atasnya, seperti di dalam janabah dan qadha hajat." Maka firman Allah Taala, "Sebutlah olehmu akan Daku atas segala kelakuan." Nyoe dalil Ibrahim jeuet zikrullah di saat teungoh qadha hajat. Geutanyong Nabi Musa, "Ya Rabbi, lôn peue toe peue jiôh ngon droe? Meunyoe jiôh lôn hôi, meunyoe toe lôn berbisik. Lôn cukôp toe deungon ureuëng-ureuëng nyang sering sebut nan lôn kepada Allah Taala. Rahmat lôn cukôp toe kepada ureuëng-ureuëng nyang sering sebut nan lôn." Geupeugah lé Allah Taala, "Bila lôn teungoh janabah, ya Allah, kadang-kadang teungoh janabah, kadang-kadang teungoh qadha hajat, kiban cara lôn sebut nan droeneuh, sebutlah aku di atas kelakuanmu." Kiban kelakuan geutanyoe. "Sebutlah olehmu akan Daku barang mana kelakuan engkau." Nyan dalil Ibrahim bahwa jeuet zikrullah deungon qadha hajat. Ya, kan boh kan? Geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Sebut olehmu akan Daku atas segala kelakuan." Berarti bah kheun atas segala kelakuan keu barang kajan jeuet. Teungoh hana suci tuboh, teungoh meujunub, teungoh toh ék, teungoh taplueng, macam-macam. Ya, tetapi mesti tamat cit, na dalil bahwa Hasan Basri juga han geubri sebut Allah Taala dalam qadha hajat. Karena nan Allah Taala taba bak teumpat nyang suci mantong. Maka jih lam até mantong. Nah, nyan ban sampai le pahala ureuëng nyang baca beureuséh, ureuëng nyang baca alhamdulillah watée beureuséh. Sampai teungoh takada hajat sekalipun, jeuet taseubut. Ya, memang beda pendapat sagai. Nah, kita bèk sik kan? Kita tacok pendapat Hasan Basri mantong. Ya, lam até. Kiban? Nyang berbisik nyoe dengan Allah Taala akan bacanya. Nyang berbisik bunoe, gobnyan meurusan ngon Allah. Bila ron Allah jiôh berbisik, berarti hana geuhôi. Ya, berarti berdoa khafi mantong, ubit. Tapi kadang jiôh-jiôh, meunyoe jiôh ngon lôn, "Ya Allah, ku lôn hôi droe," meunyoe toe lôn berbisik ngon droe. Lagée geutanyoe ngon kana. Meunyoe jiôh droe lôn hôi, meunyoe toe bisik mantong. Hana raya, "Ya Allah," hana sampai meunan. Peugah lé Allah Taala, "Lôn toe deungon ureuëng-ureuëng nyang sering sebut nama lôn." Ma bukan Musa, meunyoe lôn teungoh meujanabah, hanjeuet lôn sebut nan droe. Nyoe lôn teungoh qada hajat, hanjeuet cit lôn sebut. Sebutlah namaku atas segala kelakuan. Baru aman Nabi Musa, tapi karena para nabi, para rasul, para aulia, dan para kekasih Allah Taala yang lain, hana 4 detik bak babah geusebut Allah Taala. Meunan tiep até. Nyang keujeuet di ureuëng nyan, bila sidetik mantong tuwoe keu Allah Taala, wajéb tobat. Peuté-peuté ureuëng nyan. Nyan peuté ureuëng arifin, peuté-peuté anbiya dan rasul nyan. Ureuëng-ureuëng ka toe that dan cukup lezat bak tiep-tiep uroe, hanya pike keupada Allah Taala. Sidetik geuh hana geupike keu Allah Taala, wajéb tobat ureuëng nyan, tobat. Nah, teugantung kelas geutanyoe. Nyoe geutanyoe. Watée seumayang tan teuingat keu Allah Taala. Watée takbir sagai nyang hinan nyoe na khusyuk pih inan. Shalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan makmuman. Hinan karena jimaén abah usalli, Allah, Allah, abah Allah. Dalam até niet teuntang taseumayang nyan. Nyang hinan nyoe na khusyuk bacut. Kapan mantong. Peue teungoh taplueng, teungoh taék, kiban keulakuan geutanyoe, peue teungoh taéh, taduek. Ha. Nah, inan jeuet taseubut, jeuet teuingat Allah Taala, jeuet seubut nan Allah Taala. Ha, itu keulakuan geutanyoe. Kamu kan? Dan kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, qaddasallahu sirrah, dan harus menjawab bersin perempuan yang tua dan makruh menjawab bersin perempuan yang muda. Prih bersin dara, makruh jaweueb bersin jih. Prih bersin, "Alhamdulillah," ku haloh sui. "Yarhamukallah," saja hana peureulée ya. Makruh. Ureuëng tuha utok tan jaweueb, padahai nyan nyang sunat. Meunyoe nek-nek geutanyoe ataupun nek-nek laén bri bersin, "Alhamdulillah, yarhamukallah," nyan beugét jaweueb. Bék neugadih. Geupeugah lé Abdul Qadir Jailani, makruh. Ha? Kan geujaweueb makruh. Jadi bék piléh pareue. Nyoe kon hana tajaweueb lagée keu tajaweueb. Ngieng lom lé. Yarhamukallah. Ngieng jih lom. Lheueh tajaweueb huköm jih makruh, na sangak keunan lom. Nek meulikot pun tajaweueb dah. Keudeh taeu. Beugok nyoe peureuté. Dok keu nyan lom. Hek meunan teuh. Jadi geupeugah lé Abdul Qadir Jailani, menjawab bersin ureuëng tuha sunat, tapi makruh menjawab bersin perempuan yang muda. Kecuali peurumoh. Dan sunat menjawab bersin kanak-kanak dengan katanya, "Burika fika." Diberi berkah akan dikau, atau dikatakan baginya, "Jabarakallah." Artinya menjabar ataupun menyempurna akan dikau oleh Allah. Aneuk miet kana. Bri bersin, alhamdulillah, kan miet kana kata peunoh keu alhamdulillah. Ataupun tuwoe, bri bersin, baca alhamdulillah, alhamdulillah. Lheueh jikheun alhamdulillah, tajaweueb lé, "Jabarakallah." Ha, ataupun burika fi, ni ingat ju, burek, burek ni ingat ju. Watée alhamdulillah, burek, bék geumeunang di. Burika fika. memberi berkah oleh Allah Taala akan engkau. Nyan kan jeuet ni, ék ningat kan? Masa oh na ék ningat. Nah, ningat ju burek. Burika fika ataupun jabarakallah. Lheueh tapeurunoe aneuk, manyak baca alhamdulillah watèe beureuséh nyak. Kadang tuwoe lagèe haba tapeugah tanyoe, peuringat beureuséh. Alhamdulillah, baca alhamdulillah, jabarakallah. Tatamah lé tanyoe. Nah. Jeuet hana masalah. Jaweueb ju. Karena aneuk miet ka hanjeuet jaweueb. Nah. Nyan seolah-olah watèe jaweueb lé peurumoh teuntang jaweueb lé aneuk. Jadi tapeudeungoe bak jih. Tajaweueb lé dah masalah. Yarhamukallah. Na putra lom lah, nyang ka puléh kan. Oh, na meudong. Bibit ék meudeh, bibit ék. Nyang masa sapoh ék glak tu. Alhamdulillah hana baca lé deh. Bèk mandum dua. Watèe geujok lé Allah Taala sesuatu nikmat, nikmat beureuséh, pujolah Allah Taala. Dan lakèelah rahmat kepada ureueng yang telah muji Allah. Ya, kamoe kan? Dan sebagian daripadanya apabila terkena bercampur dengan orang jahat, orang jahat kelakuannya, maka seyogianya membaikkan perangainya akan dia dan memeliharakan akan kejahatannya itu. Yang selanjutnya, sebagian daripada hak geutanyoe muslim, apabila geutanyoe meusapat ngon ureueng brôk akai. Kon tajak keunan ka harôh meusapat ureueng nyan. Di ureueng brôk akai. Berbaiklah perangai dikeue ureueng nyan. Karena ureueng yang brôk akai, ridha kepada perangai yang baik. Brôk akai ngon jih. Baik di mana? Até geutanyoe menolak kejahatan jih. Adapun amal geutanyoe, baiklah perangai depan dia. Nah, kon iya tu. Dalam baik perangai nyan tapeugah hai nyan hana keubuet. Nyan hai, pinah keudeh hana gét nyan. Bila takot tapeugah tampa di nan, berbaiklah perangai. Pun maé tu nah. Atah hana keubuet ramé. Buka kai tu. Bèk meunak kangkum tu kena habéh tu. Ya kan? Nah. Dan kata sebagian ulama, "Khalisil mu'mina mukhalasah, wa khaliqil fajira mukhalaqah, fa innal fajira yardi bil khuluqil hasani fi dhair." Ikhlaskan olehmu apabila bercampur dengan orang yang mukmin, dan baikkan akan perangaimu apabila bercampur dengan orang yang jahat, padahal salahi olehmu akan kejahatannya itu. Karena orang yang jahat itu ridha dengan perangainya yang baik. Peugah lé sebagian ulama bahwa apabila geutanyoe meusapat dengan ureueng nyang gét akai, ikhlaskan hatimu untuk mereka. Ikhlas sudah mau ngaji. Ikhlas lahé batén, abah dan até. Nyoe meusapat ngon ureueng gét. Nyang keudua, apabila meusapat deungon ureueng brôk akai, peurangui geutanyoe beugét, até geutanyoe menyalahi peue nyang keurija jih. Nampak kan? Nyan munafék nyang bri beureukat nyan keu nyan. Keu munafék kana sama até ngon abah tanyoe. Abah tanyoe bri perangai, tetapi dalam até tanyoe menyalahi akan buet jih. Hana setuju deungon perbuatan jih tanyoe. Dalam até geutanyoe. Walaupun itu gét-gét wah abang jih. Padahai mungkin dak teumeunak kan, kan? Nah, biasa. Dari mana? Biasa. Hai peumain. Main judi ya. Nyan je. Beugét dia. Teumeunak kangkung hana watèe po ulèe tu. Nya, kamoe lé. Meunyoe tameungon ngon ureueng brôk akai, ngon ureueng gét akai, ikhlaskan olehmu apabila bercampur dengan orang yang mukmin, nyang gét akai. Apabila meusapat dengan ureueng nyang brôk akai, baikkan perangaimu. Padahal salahi olehmu akan kejahatannya. Karena ureueng brôk akai, keu ureueng nyang gét akai galak até jih. Ridha dengan ureueng-ureueng nyang baik perangai. Galak. Geuyue Rasulullah, hai toh peubrôk Rasulullah. Ureueng lawan galak keu Rasulullah. Hai toh, hai toh jih. Ya, lawan pulông kawan, pulông sahabat Rasulullah. Leubeh brat lom galak. Kadang-kadang musoh Rasulullah galak keu Rasulullah. Cuman kadang-kadang gengsi musyrik mantong, gengsi musoh mantong, gengsi pembesar mantong. Hana jiakui Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahai kan, Abu Sufyan segala macam. Gengsi mantong. Karena pembesar Quraisy, ureueng seumah-seumah tu patong awai, jadi han jeuet mengakui, trok agama baru han jeuet akui karena pembesar. Tapi dalam baten sebagian maksud jih, mengakui Rasulullah cukup göt. Ya, kamu. Wa fil khabari ma waqar rajulu bihi irdahu fahuwa lahu sadaqatun. Dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sesuatu yang meliharakan seseorang dengan dia itu akan harga dirinya, maka yaitu sedekah baginya. Ya, ni kan meuseudeukah rata sagoe tu. Tajaga maruah gob, tajaga maruah droe, nyan kira pahala seudeukah. Kon seudeukah ngon péng mantong. Geutanyoe bantu ngon buet, ngon jaroe tabantu ngon, hai tabantu ngon péng. Hai ka jak rumoh ka bantu droe, singoh na acara buet, na acara aneuk miet singoh. Tabantu lé geutanyoe. Ikhlas tabantu, meuseudeukah nyan. Nama? Nampak kan? Ya, kan? Tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuatu yang meliharakan seseorang dengan dia akan harga dirinya, maka yaitu sedekah baginya. Ya, kan? Wa fil asari, khalitun nasa bi a'malikum wa zayiluhum bil qulubi. Dan tersebut di dalam asar sahabat, bermula bercampur kamu akan manusia dengan amal kamu, dan salahi oleh kamu akan mereka itu dengan hatimu. Ya, apabila meurumpok ngon ureueng brok. Ya, apabila meusapat ngon ureueng-ureueng yah hana gét geutanyoe, kiban? Apabila ada meusapat geupeugah lé sahabat, dalam asar sahabat, bercampur kamu akan manusia dengan amal kamu, dan salahi oleh kamu akan mereka itu dengan hatimu. Jadi dengan perbuatan geutanyoe, amal haba geutanyoe, geutanyoe gét peurangui dikeue ureueng nyan. Tetapi dalam hati geutanyoe, menyalahi perbuatan ureueng nyan memang hana gét. Hana galak geutanyoe. Ya, jadi hana that tabeudeuh. Enteuk watée ka meukleh baru geutanyoe naseuhat jih. Kadang meunyoe meukeue takot iteunak ada malée ngon gob, kadang lagée beuh likot. Ya. Nambah kan? Na pertanyaan lom? Ya. Bèk tôp lhèe goe. Apabila tô-tô that, seumeungut nyoe. Pak jaroe tabeuet keunan. Pak tatôp jaroe. Nyan nyang ka dua goe geurak dia. Siap geurak sigoe, geurak sigoe, tatôp sigoe geurak nyan. Habéh seumeungut, tak tapeuduek keunoe. Ka dua goe geurak. Seumeungut lom tatôp lom, ka lhèe goe. Seumeungut nyang keudua, bila teulalu le geurak, peutheun ngon babah dong. Ya. Peue, eh? Bèk sampai wah, sampai ha. Tapeutheun sampai keumang idong-idong tu. Nah, teukeudi pih ureueng buka bèk sampai meusu. Untuk hindari gerak jaroe geutanyoe. Pergerakan melebihi daripada lhèe goe. Meunan ku pun. Nah. Kiban? Ha. Tôp sunat. Bersin daripada Allah. Menguap syaitan. Maka geuyue tôp. Jadi untuk hindari nyan, bergerak nyan kana geuyue tôp, tapeutheun ngon babah, kon tôp cit. Kadang-kadang jeuet ka peudeueng babah susah kan, nam buka bacut. Untuk tameuhindari gerak lhèe goe lagèe haba tanyoe, peudeueng babah. Itu rata-rata seumeungut meusu mandum. Cukôp meuiblih geutanyoe. Nyoe langsong keunoe ju dan lagi setengah daripadanya, sinteutôt hana jiôh. Menjauhi akan bercampur dengan orang yang kaya. Nah, nam ho? Jadi kata Imam Ghazali, "Wa hadzal ma'na mudarah wa huwa ma'a yukhafu." Ha, nyoe keunoe ukeue ju. Dalam firman Allah Ta'ala, "Adfa' billati hiya ahsanus sayyi'ah." Nah, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum Ka lôn peugah, ka lôn info. Ka nyambung kan? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geumeudoa droe, "Ya Allah, hidupkan olehmu akan daku dalam keadaan miskin, matikan akan daku dalam keadaan miskin, bangkitkan olehmu akan daku dalam perhimpunan ureuëng-ureuëng miskin." Ya, maka jih Rasulullah inoe geupeugah, maka jih geutham lé para ulama, jauhi olehmu bercampur dengan ureuëng-ureuëng kaya. Kon hanjeuet meusapat, bék seuréng-seuréng. Trok keunan ureuëng kaya, ka bloe bu saboh. Ka bloe nyang saboh. Keudroe hana keulebihan. Bahkan keudroe meuhina-hina droe hana. Hana peumulia keudroe. Pulang dan tajak ureuëng gasien keunan. Pulang tiep-tiep uroe teungku. Ieu wajah geutanyoe keunan sabe. Si miru ni ju. Nya, kam ho? Kam ba kan? Nyoe salah dia deungon surah tu. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa kana Sulaimanu alaihissalam fi mulkihi, iza dakhalal masjid, fara'a miskinan jalasa ilaihi, wa qala miskinun jalasa miskinan." Kai, wah bailé. Dan adalah Nabi Sulaiman alaihissalam di dalam kerajaannya, apabila masuk ia ke dalam masjid, maka melihat ia akan orang yang miskin, maka duduk ia kepadanya dan bersabda ia, "Ini orang miskin," duduk ia bersama orang miskin. Ngaku ia ureuëng kaya kan. Nabi Sulaiman watée geujak u meuseujid, kalau ureuëng gasien na geuduek ju. Ureuëng gasien. Padahai ureuëng paleng kaya gohlom na tandingan adalah Sulaiman. Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman. Gohlom ureuëng kaya cukup jak meutriliun jinoe péng, hana saban lagée na kaya Nabi Sulaiman jameun. Nabi Sulaiman, istana dari kaca geupeugah. Diyueb nyan eungkot. Geujak ratu Balkis. Watée jak bak istana Nabi Sulaiman, han jeuet bloh, han geujeuet bloh. Takot rhot lam kulam, rupa jih kaca beuning lagée ie. Jak nyan peue, eungkot diyueb. Siuroe, hana meutrok siuroe. Kana lagée nyan cukup jai, ubena jén ngon mandum. Meuturi mandum. Simalam, istana lheueh. Inoe, 4 thon. Tapeugah hai ureuëng kaya jinoe. Nabi Sulaiman hana. Uroe nyoe rencana buat Sulaiman, untuk malam selesai. Istana Raja Nabi Sulaiman. Sampai-sampai ureuëng watée tamong lam istana geuh nyan, han jeuet bloh kana lagée ie padahai kaca. Tapi geuh hana aku iro kaya. Meurumpok lam meuseujid watée lam meuseujid, saja ureuëng gasien geuduek. Na gaduek sampai-sampai kaya, hana. Geutanyoe pat tamita keulompok droe nyang kaya. Memang na surah beuklam, kana? Hadiah dari ureuëng kaya, watée-watée pajan. Nyan hanya geubagi nyan mantong faedah harta geutanyoe. Nyan jeuet tameurumpok upati pembesar-pembesar, upati sabe upati hinan, na ureuëng cukup mulia, na meudua hinan kan, saling memberikan hadiah, hinoe bloe moto keudeh, hideh jok kado keunan, dua hinan, ramé hinan laju. Tapi droe. Karena hana mungken bidi ureuëng kaya geuyue peumulung gak bloe moto Innova jitong. Lé itong karat ni. Jinoe geujok hadiah ka paléh keunan geujok sabe kaya keu moto. Geujok pada geutanyoe karat dah. Nyoe paih hadiah moto saboh keupada peumulung geujok. Meupikiran, ho kuba moto nyoe. Bayeue pajak 3,5 juta. Gohlom oli, 1000 pulo moto nyan. Nyang keujeuet keupada si muhtaj, ureuëng nyang meuhajat, putra meuhajat keunan nyan jok. Takalon nyan ka kuneng mata ba breuh rumoh nyan. Bék taba meuh 2 kilo, kon meuh keupajoh. Breuh taba meulhèe pompa nyan seunang ikat nyan. Putra butuh. Butuh Honda ataupun itangeng ngon abeuet nyan bloe. Kita bloe moto beko ka nyan, nyan pak ideh ada-ada beko satu wong na ba. Cukôp gèt akai ureuëng kaya nyan, beko geuhadiahkan keu peumulung dua boh. Ho ganti jih beko nyan ka nyan. Hana meuhajat keu beko. Meuhajat itangen brok meunyoe na saboh, rumoh geuyue peudap kana ka tireh, nyan sagai ka nyan. Kiban meuhajat geuh nyan, nyan tajok. Umar bin Khattab lagèe nyang watèe kontrol ureueng nyan tiep malam. Siat kalon. Na nyang deuk beuh nyan. Na nyang grah geuba ie. Umar bin Khattab tiep malam ka nyang buet geuh. Kontrol pat manusia nyang deuk daripada umat geuh nyan. Daripada ureueng-ureueng nyang dalam lingkup geuh nyan. Kalon sampai ka deungoe bak bintéh, baru jih ka rumoh ka nyan mandum dideungoe. Kadang-kadang na deuk dua uroe, geuwoe keudeh gacok harta Baitul Mal ba gandom keunan. Nyang keujeuet Iblih ibeuet tabek keu Umar bin Khattab. Meunyoe mupok Umar bin Khattab teungoh geujak Umar bin Khattab ngon kawöm geuh, Iblih siat dari hinoe jak, iplueng. Iblih, nyoe geutanyoe ngon droe geuh, ipeusapak aju. Teungoh jak mupok, hoi teuma, mupok aju. Sit trek aku preh droe. Umar bin Khattab, malaikat cukup ya keu Umar bin Khattab, Iblih, hai jibeudoh. Syaitan. Meukarat. Nyan ban Umar. Rasulullah cukup sayang kepada Umar bin Khattab. Syaitan lakèe ma. Ikheun bak ngon ni, ka thèe bak jipeugah Umar ikeue. Ipadeng ho laén. Nyan tu Umar, nyan ban luar biasa Umar bin Khattab. Ka kan? Dan kata Ubadah ibni Samit radhiyallahu an, "Inna lin-nari sab'ata abwabin, salasatun lil aghniya, wa salasatun lin nisa, wa wahidun lil fuqara wal masakin." Geupeugah lé Ibad, bahwasanya bagi neraka itu tujuh pintu. Tiga pintu bagi orang kaya, tiga pintu bagi orang perempuan, dan satu pintu bagi orang fakir dan miskin. Nyan dum. Nyan ban le nuraka bagi ureueng kaya. Kon mandum ureueng kaya lop lam nuraka. Kaya dermawan lam syeuruga. Kaya nyang patéh haba Rasulullah lam syeuruga. Ma pakon le pintoe pada gobnyan? Karena le ureueng peubuet maksiet ureueng kaya. Lhèe ureueng kaya, lhèe ureueng inong. Nyang le peubuet maksiet juga ureueng inong. Kôb jan lam nuraka ureueng inong. Paleng le dosa ureueng inong lam nuraka adalah durhaka kepada lakoe. Lam nuraka. Ureueng gasien dan fakir satu pintu. Hana le. Hana le ureueng-ureueng gasien lam nuraka. Nyang le ureueng inong dan ureueng kaya-kaya. Karena ureueng maksiet dari ureueng kaya. Meuzina meunyoe hana péng, kiban buet zina. Tajieb arak meunyoe hana péng ngon peue tabloe. Tabermewah-mewah, bersuka-sukaria meunyoe hana péng, ngon peue tabersuka-suka. Nyang keujeuet maksiet cukup jai jiduek bak ureueng kaya. Nyang keujeuet Allah Taala cukup gaya apabila na ureueng kaya nyang geumaséh, ureueng kaya ahli seudeukah. Allah sangat suka kepada ureueng-ureueng nyang kaya dermawan, dan Allah lebih suka ureueng gasien dermawan. Allah cukup glak geuh keu kaya sombong. Allah cukup benci, bahkan brat benci geuh kepada ureueng-ureueng gasien nyang sombong. Ureueng kaya dermawan biasa, ka kaya. Nyoe ureueng gasien dermawan nyang luar biasa. Teungoh meungkrit, teungoh tampéng, meuteungoh meuseudeukah geuh nyan. Nyan galak that Allah Taala. Ureueng kaya sombong, biasa. Ureueng gasien sombong. Rumoh rak rhot. Na sombong lom. Sok meunan. Tajak u rumoh ka lagèe nyareng nyan, nyan ubong. Na sombong lom lagèe nyan. Ha. Adapun kelebihan yatim, yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man dhamma yatiman min abawaini muslimaini hatta yastaghniya faqad wajabat lahul jannah." Al-Baitah. Barang siapa menghimpunkan akan anak yatim daripada dua ibu bapak, yang keduanya itu muslim, hingga kaya ia, maka sesungguhnya wajib baginya surga yang tak dapat tiada. Meunyoe peureulèe geutanyoe tak wajéb tamong syeuruga. Geupeugah Nabi, wajéb tamong syeuruga ureueng-ureueng nyang menghimpunkan aneuk yatim, tapeulihara aneuk yatim sampai kaya aneuk yatim nyan. Nah, aneuk yatim itu, peue saboh, peue dua boh. Tapeusapak aneuk yatim nyan. Tapeukaya, tapeutroe jih sampai kaya, sampai jroh aneuk yatim nyan. Wajéb tamong syeuruga bagi geutanyoe. Tak dapat tiada. Nyang kheun Nabi. Karena Rasulullah cukup mulia nyan teuh. Pakon geutanyoe tapeumeureuh nyan teuh. Na saboh acara na kalon. Ureuëng laén tapeumulia tu. Na kursi leupon, na bulat meja lom ngon mangat pajoh bu. Pakon yatim lam tarék uroe tabeuet. Peue jeuet that apa-apa kaya nyan. Peue trang ka ijok keunoe. Peue trang ka meudoa keunoe jih. Peue sampai tapeumulia ureuëng nyan, sampai tapeurayeuk ureuëng nyan. Pakon yatim tapeureuh deh. Itu kita. Nyan na yatim bak acara keunoe, nyan tapeumulia lé nyoe. Taduek beugét, tabi khauri beupah lé nyan. Silakai woe. Bék peureuh. Bék sok nyoe. Walaupun jih aneuk yatim, meukuwin adat jih yatim. Brat adat ka jih. Nyan tamulia. Sampai lagée nyang peugah Nabi, sibarangkasoe nyang peukaya aneuk yatim. Sampai kaya tauruh lé geutanyoe. Wajéb tamong syeuruga. Nyoe ureuëng kaya, geupeujeuôh bunoe. Peue pasai tapeumulia keu nyan, tapeurayeuk-peurayeuk keu nyan. Kon hana peurayeuk. Meunyoe na laén jih peurayeuk jih lé. Leubeh that mulia aneuk yatim daripada apa-apa nyan mandum. Keucuali ureuëng kaya nyan ureuëng kaya maleng, ureuëng tapeumulia. Abu geuh nyan kaya lom. Peumimpin nyang adil geuh nyan, silakan. Peurayeuk dan peumulia geuh nyan, hana masalah. Kadang-kadang meuseumayang tan ka sibuk ngon atra nyan ideh. Ureuëng kaya kadang meuseumayang tan. Peue sibuk tapeulara jih deh. Oke, kan yatim. Nyoe sering that acara-acara lagée nyan ideh. Nyang laén meugah-meugah. Meunyoe yatim, madang keu turée nyan meunan. Kapeue dan tabi keu jih. Padahai jih nyang peureulée beu pajoh bu. Kon ureuëng kaya nyan. Itu sibuk apa-apa di beungoh peureulée peumulia ureuëng laén. Bék lagée nyan. Benci that Allah Taala lagée nyan. Beungéh that Rasulullah lagée nyan. Lam sagoe kadang-kadang tapeuduek. Pak camat hideh tapeuduek, bék keunoe ujeuen. Aneuk yatim beutarek uroe keudeh-deh. Cukup sakét. Padahai doa-doa jih berkah acara nyan gara-gara tapeumulia aneuk yatim nyan. Kan gara-gara peumulia camat. Nyoe jih peumimpin nyang adé ka jeuet. Nyoe tan adé. Maksiet jih ureuëng masék. Simeukroh geupeurayeuk jih. Nampak kan? Tamita malai dah. Tamita brok. Ui rumoh nyoe na sigoe nyak kajak rumoh. Tapi ibu aneuk yatim nyan, tajok amplop saboh. Beudôh beureukat rumoh nyan. Walom nyang tapeulihara sampai jeuet keu buet. Cit wajéb tamong syeuruga kheun Nabi. Hadis riwayat Ahmad dan Tabrani. Ya, kamoe ho? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah kahataini wa huwa yusyiru bi usba'aihi." Aku dan orang yang melihara akan anak yatim di dalam syurga seperti dua anak jari ini, padahal mengisyaratkan ia dengan dua jarinya. Ureuëng nyang peulihara aneuk yatim, wahai Nabi, lam syeuruga meunoe toe ngon lôn. Na peugah inoe peutinggi-peutinggi, hana. Nyang peulihara aneuk yatim, wahai Nabi, ureuëng nyan toe singoh ngon lôn dalam syeuruga lagée dua aneuk, duek takuak aneuk jaroe keu cukôp toe cit. Meunan tapeugah tapeujareueng. Kan toe cit? Lagée dua aneuk jari. Nyan ban toe Rasulullah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim, sahih hadis. Meukeujeuet ureuëng jroh-jroh, ureuëng nyang peumulia aneuk yatim, si bersiap-siap untuk sapang Rasulullah. Kadang-kadang hana tapeuduek rumoh geutanyoe. Jih na teumpat peunampungan bak pura geuh nyoe, yayasan aneuk yatim. Tapi tapeulihara geutanyoe, na tajok péng keunan, na tameuseudeukah macam-macam. Taba bu keunoe, saban cit. Tapeulihara lé geutanyoe, teumpat lagée hana teumpat geutanyoe. Cukup mulia bak Rasulullah. Karena Rasulullah aneuk yatim. Maka cukup sayang kepada aneuk yatim lain. Rasulullah cukup sayang kepada aneuk yatim dan cukup sayang kepada ureuëng-ureuëng gasien nyang taat kepada Allah Taala. Tapi geumeudoa droe geubangkit dalam perhimpunan ureuëng gasien. Ya, keempat. Cukup. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man wada'a yadahu ala ra'si yatimin tarahhuma kanat lahu bi kulli sya'ratin tamurru 'alaiha yaduhu hasanah." Barang siapa menaruhkan tangannya di atas kepala anak yatim karena kasihan akan dia, niscaya adalah baginya dengan tiap-tiap satu helai rambut yang dilalui atasnya itu oleh tangannya itu akan kebajikan. Nyang keujeuet keu sering-sering tagusuk ulée. Dari pat tacok tagusuk ulée nyan, Dim? Dari ateueh, dari keue likot nah. Meunyoe mantong na ayah jih, dari keue likot. Meunyoe hana lé ayah, nyang ka yatim, likot. Nyang peureulée peugah, pahala tagusuk ulée aneuk yatim, siôn ôk nyang talalui jaroe tanyoe, saboh keubajikan Allah Taala geutuléh. Nyang keujeuet ubat paleng leumbut, paleng bagah untuk melembutkan até tanyoe dua. Nyang peurtama, sering tanyoe baca la ilaha illallah. Nyang keudua, sering gusuk ulée aneuk yatim. Nyang peureulée beuleumbut até. Pakon? Siôn ôk saboh keubajikan. Talalui lé geutanyoe, kruh, geujroh nyan. Seunang até aneuk yatim. Geutanyoe pahala, aneuk nyan jroh. Syrap saboh amplop. Bèk amplop soe. Beuteubai bacut. Nyoe peuté-peuté mustahik laén tok 200 keu aneuk yatim, merdo. Watée buka, alhamdulillah ya Allah, neupeumudah rezeki ureuëng jok nyan. Aneuk yatim meudoa. Meutipék masa nyan juga diterima oleh Allah. Mulia geutanyoe. Tamah rezeki geutanyoe, doa-doa jih. Nyan, nampak? Le that keubajikan lé Allah Taala geujok, bahkan tagusuk ulée aneuk yatim sekalipun, satu helai rambut yang dilalui atasnya itu oleh tangannya itu kebajikan. Nah, bèk nyang ka lheueh meukawen. Na peureulée keubajikan, ruat geuh tampa babah tu. Ka mat ulée akée. Ya, bèk bubuk tu. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairu baitil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilaih, wa syarru baitin minal muslimina baitun fihi yatimun yusa'u ilaih." Bermula yang terlebih baik rumah daripada orang muslim itu, yaitu rumah yang ada di dalamnya anak yatim yang diberi kebajikan kepadanya. Dan yang lebih jahat daripada rumah orang muslim itu, rumah yang di dalamnya anak yatim yang dijahati kepadanya. Peugah Nabi, rumoh paleng jroh, na aneuk yatim rumoh nyan, nyang tapeurunoe keubajikan. Meunyoe na aneuk yatim tapeurunoe brok, nyan rumoh nyan paleng brok, peugah Nabi. Paleng jahat rumoh nyan. Apabila na aneuk yatim tapeurunoe tan, bahkan tapeubudak aneuk yatim hinan. Harta-harta jih kuet lé geutanyoe. Na sering lagée nyan kadang-kadang ayah jih adoe geutanyoe meuseue. Ka aneuk yatim piatu jih. Ayah ka hana lé, mak ka hana lé. Kana mak jih na syedara meunan keubah bak geutanyoe, harta pih lé bacut ubena harta jih tapeuhabéh. Kemudian jih-jih kudu tapeulaku meunoe peulaku meudeh, kon keubajikan takeureuja pada jih. Nyan ya peugah Nabi, rumah yang paling jahat daripada ureuëng muslim. Nyan benci that Nabi lagée. Jadi rumoh nyang paleng gét, rumoh nyang na aneuk yatim yang diberi kebajikan kepadanya. Sebalik jih, rumoh nyang paleng jahat, rumah aneuk yatim dalam rumoh muslim, dalam rumoh nyan na aneuk yatim yang dijahati kepadanya. Gét-gét peulara aneuk yatim. Na pertanyaan lom? Ya. Ya, kiban. Ya. Ha. Ya. Nyang kriet. Ha. Ha. Beutôi, beutôi. Kon sering, hana peugah sering-sering. Dan jangan sering engkau bercampur dengan orang, hana peugah. Seyogianya engkau menjauhi bercampur dengan ureuëng nyang kaya. Tatafsir teugeroe tu. Meunyoe nyan kaya dermawan, silakan. Hana geupeugah sering dong bercampur dengan ureuëng gasien. Sering-sering tajak, hana si, glak ureuëng gasien ngon tadeungoe. Seyogia jih engkau bercampur dengan ureuëng nyang gasien. Bila tajak keunan mengakibatkan parah jih, bék tajak. Tapi di tajak bak kaya dermawan, tajak ureuëng gasien tujuan tajak mé seudeukah, leubeh jroh. Hayu tadeungoe. Di tajak bak kaya dermawan, tajak keunan hana masalah. Hana memberi keumaksiat watée tajak keunan bak ureuëng kaya nyan. Sering-sering takzim. Walaupun hana maksiat inan. Jangan juga sering-sering. Meunyoe geutelepon, berarti nyoe kon hawa droe, ateueh lagée Teungku Marwawi peugah bunoe. Neujak keunoe siat, berarti kon nyang peureulée keunoe. Dak suruh 45 goe pih jeuet. Nyoe kadang-kadang nyoe bela neujak, ka trok nyoe keunan. Tatelepon lé geutanyoe, nyoe keutajak keunan na peureulée bacut, bék na teubiet. Kana di deukot nyan. Ha. Ha. Kana le peumuyu bak geutanyoe. Le peumuyu. Nyan keuh payah teuntée jih kiban. Watée peugah nyoe kon sering. Seyogianya engkau jauhi bercampur dengan ureuëng nyang kaya. Meunyoe ditelepon, silahkan. Keu meukarat takoh hana pat jak lé. Beutôi, na dermawan, na. Ha. Nyang le neumeungon droe kiban. Ha, berarti beres. Lheueh nyan hana jak lé bak ureuëng gasien. Nyoe nyang pat na rezeki keudroe, walaupun dah peugah kujak, tapi tan cit. Ha, na kan? Ha, iya. Kadang na meunoe teuga. Nyoe gak pakon, nyoe peureulée keudeh kajak, keudeh kujak. Kon tapi bak keudeh. Ilong balu kujak ideh meunoe, keudeh kajak keudeh nyoe peureulée. Nyan dosa lagée nyan. Nyan keuh dosa lagée nyan. Nyan teumeungeut nan jih. Beutôi. Ha. Ha, meunyoe peureulée jibantu ureuëng gasien nyan, hana peureulée jak cok keu jih. Meunyoe peureulée jih kana ureuëng gasien nyan keu jijak, ijak jih meuteue. Teukeudi pih peugah ideh na ureuëng gasien, teukeudi geujok keudeh jok mandum. Nyoe na rencana cok keudroe bacut, berarti kon rencana bantu ureuëng gasien. Ha, berarti han jeuet lagée nyan. Nyan teumeungeut nan jih. Nyan ka saban sit lagée peuék proposal keudeh di kantô bupati, ba nan dayah, lakée 600, 300 keu jih. Bah teubi. Berarti kon jalo bak nyan kan? Ha. Nyang meucalo han jeuet lagée nyan. Hana. Bandok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe na kudeungoe, na ureuëng gasien, dia kam kui lam dapeh, na ureuëng gasien. Oh, nyoe nyang pat neujok péng 5 juta geuh nyan. 3 juta dok keudeh. Peubloe geuh nyan. Amanah 5 juta hana, hana beutrok. Tajok lhée, 2 juta hareuem mutlak. Hana masalah, seudeukah geuh nyan. Ladôm-ladôm seudeukah preh, hai peue hana bacut keunoe. Tanyong lom. Ladôm kadang ka meurumpok 5 juta dari ureuëng kaya. Ka tajok keu ureuëng gasien ka, koma 5 juta bah tajok. Amanah gob. Hana tawoe, pulang bang. Hana peue, peue hana bacut engkoh jak, hana bacut pian. Nyan laén ka geujok keu nyan. Bék koh awai. Nyoe buet brok hana pada beujeuet. 5.000, 5.000. Tapi di sisi kehidupan lain, nyan le utang. Sedekah nyoe geuteurimong lé Allah Taala. Geuteurimong. Geuteurimong. Tetapi di saat ka trok na bayeue utang, bèk tameuseudeukah ilèe, bayeue utang ilèe. Nyoe péng 2.000 sagai. Utang 2 juta deungoe. Meuseudeukah lah. Deungon tameuseudeukah kadang jiék hareuta, ék bayeue utang. Keucuali meurumpok péng 2 juta. Alah, kon meuseudeukah lah, bèk bayeue utang ilèe. Nyan teunak lé ureueng po utang. Bayeue utang ilèe. Nyan utang 2 juta. 3 juta, 4 juta. Na péng 2.000 meuseudeukah, meuseudeukah aju. Deungon tameuseudeukah nyan jiék geutanyoe geubalah lé Allah Taala, ék tabayeue. Meunyoe na péng ka sép tabayeue utang, bèk lé meuseudeukah, bayeue utang ilèe. Ha? Kiban meurumpok raseuki. Gasien taat. Ha. Nyang, ha? Gasien kira. Hana meusalah, tabeuet gasien. Cuman benci Allah Taala kepada si gasien nyan karena beu. Allah Taala galak keu gasien taat, bahkan keu mandum ureueng taat. Allah Taala hana galak keu ureueng beu, walaupun nyan si gasien. Keurajeuen beu, oh, meuhareukat nah. Nyan benci Allah Taala, karena itu kena kewajiban. Hareukat dia macam-macam. Beu, tapi taat. Allah Taala hana galak keu cit. Jangankan tapeugah beu, teungoh taibadat kadang hana tameuhareukat meurusan cit. Nyang keujeuet sidroe aneuk muda seumeujid, "La ilaha illallah," po gureueng, po gureueng uroe. Puang muda kai malaikat. "Hei, piôh meuratéb, jak u pasai, nyang mita buet, puwoe keudéh u rumoh. Di rumoh cukup butuh keupada atra nyan." Nyan teungoh meuratéb. Ulôn teungoh deh. Nyoe keudéh ngawé nyoe sigoe bak geulimang takak ulée teuh. Beudôh keu malaikat. Jak u pasai nyang mita buet, ngon meurumpok buet, ngon meurumpok péng, puwoe u rumoh, i rumoh teungoh butuh atra nyan. Nyan seumeujid. Ulôn, ureueng taat tapi beu. Leubeh parah lom. Nyoe kan hana beu kan? Maksud jih keu hana beu meudeh. Hana beu geuh. La ilaha illallah hana pri. Geutham cit lé Allah Taala. Karena kan na kewajiban, na aneuk, na peurumoh, keucuali tinggai sidroe jatoe ateueh. Nyan tok pikeran teuh keu Allah Taala sagai. Hana masalah. Hana meurusan ngon likot, hana iku deh. Na uku. Nyang keujeuet watée geuyue jok zakeuet, geuyue jok keupada fakir miskin nyang taat. Hana meuceukat keu beu, walaupun meuceukat, tapi taat teutap payah jok. Keupeue jeuet teuma jih seumayang tan, keupeue dak jok meugaji? Nya, kamoe kan? Empat bang bi, bah inong punca phon. Malah larueng takak sigoe-goe. Ada beusik ono ilée. Na lom pertanyaan? Tapi jaweueb unoe tu. Ya. Jeuet. Geupeugah bak aneuk yatim nyan tapi, "Nyak, nyoe na hareuta seudeukah keudroe keuh. Peue jeuet lôn pakai untuk tabloe nyoe?" Han kheun yatim, payah tajok keu jih. Nyan keu jih geujok. Geucok han jeuet. Tanpa sepengetahuan. Keucuali geucok geubloe breueh. Untuk pajoh jih hana peue-peue. Geubloe HP han jeuet. Nyan pat neujok keu aneuk yatim na bak droeneuh. Tak putra keubutuhan jih. Nyang keu nyan tamita lé tanyoe. Karena péng nyan keu aneuk yatim. Walaupun peulahara keu tanyoe. Tabloe breueh lé tanyoe keu tapajoh bu keu jih, ya kan? Ataupun kadang-kadang meusti cukup jai péng, tabloe Honda, Ngon taba-ba jih hana masalah. Nyang meununjang untuk jih hana peue. Nyoe kadang-kadang tacok keudroe di jih, kok droe sapeue tan. Tapi keu jih keunan pahala geutanyoe. Ha. Nyang berarti mutang tanyoe ngon jih. Bèk neuputang. Meunyoe lagèe nyan cara neupeugah, hèk tabloe jih na ureueng jok tacok pulang tanyoe, berarti kon tabantu taputang keu jih tanyoe. Nyan hana ikhlas di droeneuh. Nyoe peureulèe sapat ngon Nabi lam syeuruga, bantu aneuk yatim sampai kaya deungon harta geutanyoe, kon harta gob. Brat. Nyang keu nyan tapeukhianat nan jih. Nyak, droeneuh na mutang, wai utang lôn. Bajèe lôn bloe, bayeue. Nyan meuharam jakon that nyoe. Eh? Nah. Nah. Jeuet. Nyan kon untuk aneuk yatim, kon untuk tanyoe nyan. Beutôi. Ha. Ha. Beutôi. Ha. Ngat le aneuk yatim lôn ngadap sapak ndak, hana masalah. Ha. Ha. Watèe tabloe lé geutanyoe ngon péng aneuk yatim nyan, kon milék geutanyoe. Nyang milék jih, milék tanyoe tawai teuh. Adapun tabloe ngon hak péng aneuk yatim, milék aneuk yatim. Walaupun nyang uroh aneuk tanyoe singoh. Nyan kon hak tanyoe nan jih. Hak awaknyan. Wakaf gob keu aneuk yatim. Hai seudeukah ka saban cit. Ha. Beutôi. Beutôi. Ha. Hana masalah. Keunan ujrah jih. Ha. Ureueng geupeugah yayasan, péng droe sineuk tan. Magah mungken geuteundeuk geuh nyan. Pajoh sibu ngon ék guru awaknyan. Nyang bèk gak bloe moto ngon péng nyan, aneuk yatim tai pajoh bu. Teukeudi na péng meuseudeukah nyan geubloe lom tanoh untuk keumaslahatan bagi awaknyan. Kadang awai rumoh hana rayeuk geupeurayeuk, teumpat meu'èh hana pat geubloe tanoh atra awaknyan nyan. Bèk tapeugah atra tanyoe. Watèe jok seudeukah ureueng keu aneuk yatim. Ha, ka? Lagèe nyoe khanduri mulod. Moto ribèe untuk aneuk yatim. Keu aneuk yatim jok. Tabloe boh-boh apel tapajoh tanyoe. Nyang keu nyan nyang geupeugah lé Das'ad Latif, cukup jai yayasan akhé jameun, aneuk ureueng gasien peusapat, aneuk yatim peusapat, deumi troe pruet droe. Nyang keu yue kutok lé Allah Taala geutanyoe. Ba nan aneuk yatim, ba nan ureueng gasien, tipèk plang. Yayasan yatim piatu. Aneuk yatim tajak majé dari rumoh. Di gobnyan, dumpeue geuék. Ureueng sapeue dak gobnyan? Kok kana moto gobnyan? Kok kana moto? Untuk aneuk yatim. Aneuk yatim sigoe dak moto nyan. Na di Kalimantan misalnya, na saboh yayasan yatim, di gobnyan pijot ruet geuhi geuh. Hantom pajoh, ya geuh. Kok hana pajoh bu? Ilôn kupajoh bu ngon hasil droe kujak u blah. Manya dak yatim. Kon jeuet pajoh droeneuh. Han kupajoh, ya geuh, ya geuh. Nyan duek ureueng sampai pajoh. Nyang laén. Nyan kali, ya embayar. Padahai jeuet pajoh padahai gobnyan untuk ngat sehat tuboh, ngat mangat guru awaknyan geujak keudè, geumita awaknyan walaupun jeuet pajoh péng nyan. Tapi geupeusibelah atra nyan. Nyang bayar. Nyan keunan cukup jai ureueng jok. Meutamah lé tanoh kan. Ya, geujok. Ya, keu keuluwarga-keuluwarga geupeugah nyan. Ata awak nyoe nyan. Itu tajak u blang tapajoh. Keujeuet ya geli tu. Untuk aneuk yatim keunan lam moto kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah jih ikut. Kami daripada pejabat pesantren aneuk yatim piatu. Ka lagèe péng tu. Alèh pané troh yoh. Han tajok takot nyoe aneuk yatim kadang, watèe tajok takot ho jiba. Meunyoe ka ragu, ka keuh tajok teumeujit mantong. Agak geuleungeum teubacut. Ha, na lom dah, nyoe ka jeuet baju lé. Wallahu a'lam bishawab. Na lé? Nyoe na muphom baju ya? Surah malam nyoe insya Allah muphom, ha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Jadi bèk lé neubeudôh, ya, na peureulèe, bèk lé neuwoe jalan bèk lé. Na pengumuman bacut bahwa malam Minggu.